tòisich an-diugh leis an òran againn, Madainn Mhath. Deiseil? Madainn mhath, madainn mhath, ciamar a tha sibh? Tha gu math. Madainn mhath, madainn mhath, ciamar a tha sibh? Tha gu math. Ciamar a tha sibh? Tha gu math. Uill, sgoilearan, tha dùil agam gu bheil sibh uile a' faireachdainn toilichte an-diugh. Tha Miss NicNèill a' faireachdainn toilichte, so tha dùil agam gu bheil sibh uile a' faireachdainn toilichte cuideachd. Ok. Nis, feumaidh sinn smaoineachadh mu dheidhinn an latha an-diugh, sgoilearan, agus dè an latha a th' ann. A bheil fhios agad? Nì sinn an òran. Dè an latha a th' ann? Dè an latha a th' ann? Dè an latha a th' ann an-diugh? Dè an latha a th' ann? Dè an latha a th' ann? Dè an latha a th' ann an-diugh? Diluain, Dimàirt, Diciadain, Diardaoin, Dihaoine, Disathairne, Latha na Sàbaid. Right, sgoilearan, a bheil fhios agad dè an latha a th' ann an-diugh? Uill, an-dè, 's e Diciadain a bh' ann. Agus bidh e a-màireach, bidh e Dihaoine. So, tha sin a' ciallachadh gu bheil an-diugh, dè an latha? Diardaoin! Sgoinneil, sgoilearan, 's e Diardaoin a th' ann an-diugh. Tìoraidh an-dràsta.